Donzon Suci, íba óile ek lombor goddar. Íbare ziyólor mazé cún fosóni ki Allar gozob foijjé re. Arkan Terrorist Army. Onorá to hoi faro, Arkanor zominor mazé añárar maa boin ókkolore aij foijjonto zulum gorát asé, tará zasé dhoilla bodhoilla Rohingya koum ókkolore añára modot gorir, añára help gorir, UN or support faibolla, héndilla Amerikar support faibolla buli Mog baige zasé technology bóñra gorí zasé añárar koum ókkolore zasé guijja mari agat fani dedde. Yíanolla buli fura Rohingya koumottú buzá foribó, Arkan Terrorist Forces íba honó októr mazé añárálla bálai goríbo hoódde, añáráre hók dibo hoódde, añáráre right dibo hoódde, añáráre safety dibo hoódde, añáráre e decór full zimma dibo hoódde, yían zasé misá hotá. Iín zasé añárálla ottú bóñrai gorí zasé añáráre guijja maribólla. Ze Moge niki añáráre bicí házar cót cót bosór age lóti añáráre zulum gorí gorí Bangali dhaki dhaki aiyér, parliamentor mazé Bangali dhaki aiyér, kalla dhaki aiyér, hé zular Moge híine aziya añáráre decór hók dibo hoódde, onorá híyan biccác zone. Aññí Mog bagir part baze dui lombor partor mazé zaiyum, NUG, National Unity Government, zibá niki military ulda baindere government, NUG, Daw Aung San Suu Kyi r party ókkole. Toi ibáye bóle Rohingyare help goríbo. Onorá to hoi faro, NUG kissú añára Rohingya activist ókkol óiye, héndilla America support faibolla, e dec bidecor support faibolla buli Rohingya activist ókkol NUG mazé humanitarian hoiyóre, human right minister hoiyóre, e zimma ókkol diyé de. Ítara yó zasé, ítara zodi ossú ze ossúra boni failleyó, añáráre hók no dibo, í boro boro zalem ókkol. Daw Aung San Suu Kyi, íba óile ek lombor goddar. Íbare ziyólor mazé cún fosóni ki Allar gozob foijjé re. ICC mazé zaiyóre añár military genocide no goré, falana no goré hoiyóre giyé. Íba tonzime aziya añáráre hók dibo hoódde yían onorá biccác zo. Ar uggwá Daktor Emong, zollator fua, begairotor fua, munafekor fua, íte ki hoiyé? 2019 or mazé Bangladecor mazé aiccé, hé thaimor mazé hoódde ki, gór fura cómbaziye sual gorédde ki, Rohingyar gór dor ókkol furai diyé Arkanor mazé, íte hoódde ki, no Rohingya, Myanmar Muslim, Muslim, hé? Muslim, no Rohingya, yían tor market yá diyón niki, dec yíanor mazé yían añárar dec, Rohingya 70 bosór lóti Rohingya zonom óiye, añárar hát beci foijjonto Arkan hoóde yíanor mazé Rohingyar dec yían. Tui, tuáñra inkar kiyólla goródde? Toi yíanolla hoódde ki, ze NUG r minister ókkole yar age kalla Bangali hoiyé de maincé zodi aziya Rohingya hoi hók dibo hoódde, yían biccác honó halotor mazé no zaiyum, no zaiyum. Ehón isák buri hoitó sailé bekkúnottú aró Min Aung Hlaingare gom huá zar. Onorá híyan amólor mazé golaiba, Min Aung Hlainga gom. Ar Min Aung Hlaingare 100% mazé gom dóra foribó, kiyólla hoi faro? 2010 or mazé Daw Aung San Suu Kyi bút faiyé, bút fai baade hondilla goijjé re? Democracy kaim goríbo hoiyóre añáráre zulum gorá bair diyé. Toi boro boro zollat ókkol honnil Daw Aung San Suu Kyi, Daktor U Mya Ye, Daktor Giya, folana dosra murun, e parliament member asé diya, ehón NUG mazé human right minister, ikká minister ham goré diya, iín óile Rohingyare genocide gorá baiyé de. Military r hókum loi goijjé re no, añáráre genocide, military r hókum di añáráre genocide gorá baiyé de Daw Aung San Suu Kyi tará. Toi yíanolla hoódde ki, Min Aung Hlaingore eddúror mazé mani añár uggwá báfa loiyóre hosúri luwa no za, goddar iínore hosúri diya za de. Ziíne niki genocide gorá yaddáni gorá baiya. Military óile añáráre genocide goróya, gorá baiyé de honnúa, Daw Aung San Suu Kyi, NUG, National Unity Government óile fully genocider. Kiyólla hoi faro né? 2010 or mazé tará bút faiyé NLD ye. Añárar bálai hondilla goijjé de? Añáráre aró genocide goijjé de. Añáráre Aung San Suu Kyi ye añáráre saito buli, añáráre full den tuak gorí di, añáráre hé de zitta mani loi lal card di fai Aung San Suu Kyi r power asé. Hé time foijjonto híbaye añárálla zorra borabor ham no gorí. Yíanolla buli huá zadde, honó NUG buli hoó, Mog bagi buli hoó, Arakan Army buli hoó, honikka añáráre hók dibo hoódde, Allahi kosom, onorá biccác no zaiyó, biccác no zaiyó. Toi yíanolla hoódde ki, ehón military hókumot, ehón military re zikká saf diya forok, ikká gorá forok, folana gorá forok, dhoilla bodhoilla giya goríyore de asé military yó dóre añáráre golaibó de. Honó zalem ókkole añáráre golaiyóre right dibo hoódde bicí duror hotá. Honi Mog bagi asóra niki? Mog bagi hókumot kaim gorí faijjé niki? Ítara añáráre what kind of repatriation with Arakan Terrorist Army? Arakan Terrorist Army under añáráre hondilla repatriation goríbo hoódde yían añára biccác no zaiyum, añára no óiyum. Arakan Army under e repatriation añára no óiyum. Añára gín añára self determination loiyóre, añára zagar mazé añára cánti babe táki fari de, añára gín añára safety loiyóre, Añárar fous añára toiyar gorí, UN or support loiyóre añára ki añára tákiyum de. Añára Mogor tole, Mog bagir tole, añára honó októr mazé añára repatriation noóiyum, noóiyum. Iín óilde boro boro ducmon ókkol, zalem ókkol, goddar ókkol, doiyus ókkol. Iínoré añára honó októr mazé biccác nozaiyum, nozaiyum. Añár hotá óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.